I tū te tuatahi o ngā hui hei wānanga i te rautaki hou a te Minita i ngā Take Māori mō te Reo Māori ki Porirua i te rā nei. Koinei ngā hui e puta ai te iwi Māori ō rātou whakaaro ki taua rautaki. Engari, tokomaha ngā mātanga reo e wero ana i te poto o te wā ki te tuhi whakaaro me te tāpae whakaaro. Ahakoa ko te reo o Tainui, ahakoa ko te reo o Tairāwhiti, o Ngāpuhi rānei, ko te reo te reo. He kauhau mō te hauora o te reo, engari mā wai hei whakaora? Kua tae nei ki te wā mā te iwi te kōrero, ā, kei te pirangi au ki te haere ki te katoa o ngā, ngā whaikōrero, ā, ngā hui, ā, kia āta mārama au i ngā hiahia o te iwi. Neke atu i te 30 tau ngā whakakorikori a ngā kōhanga i te reo, inā he toru tau mai te hora a te paepae motuhake i tā rātou anō rautaki mō te reo. Tērā ngā māharahara a ētahi. Me whakawhānui, me whakarōroa hoki te wā mō te whakawhitiwhiti kōrero nei, me te, me te mea anō, ko te whitu hui, he ruarua noa iho wēnā. Engari ki tā te Minita Take Māori kia wawe te whakatau, kia noho ai tēnei take hei oati mō tōna wehenga atu i te Paremata. Ko te tau whakamutunga tēnei mō te kāwanatanga i tēnei wā, nā reira kei te pirangi au ki te kawe ki mua te aroaro o te whare. Ko te whāinga matua o te rautaki hou kia whakahoki atu te mana o te reo ki ngā iwi. Kei ngā iwi kē te mana, nē. Ā, kei reira, kāre anō kia tangohia ai a wai, wai rānei. Nā te iwi anō Te Taura Whiri i te Reo Māori i, i whakatū, nē? Kua puta mai tēnā, kua puta mai tēnā i te Māori Language Act. Āpōpō ka tū tēnei hui ki Rotorua, me tae atu ngā tāpaetanga kōrero ki Te Puni Kōkiri i mua i te 28 o tēnei marama. Irina Smith, Te Karere.